Merci, Här President. Ech mengen, hei kann ee soen, Was lange währt, wird endlich gut. An et ass, wéi de Rapporter gesot huet, de Projet vun dem neie Labo vun der ASTA dauert scho laang, wahrscheinlech bal esou laang, wéi déi nei Schoul geplangt ginn ass. A wann een eng Kéier am Gebai war zu Ettelbréck, an d'Landwirtschaft geet relativ dacks do an an aus, da kann een nëmmen e Respekt ausschwätze fir all déi Leit, déi haut do nach schaffen, déi sech eigentlech do ploen an engem Labo, deen eigentlech modernen, jo, an engem moderne Kader sollt schaffen, awer do an engem wierklech ale Gebai, wat nimmi up to date ass, schafft. An Dir, Här President, mengen ech, wësst am beschten, wéi laang dee Projet scho mijotéiert, fir et esou ze soen. 2009 lung e Konzept um Dësch mat der Ackerbauschoul, mat der ASTA op deem do Site, mat enger Landwirtschaftskammer an och engem Internat. D'Zil war, alles zesummenzeféieren an e sougenannte Kompetenzzentrum vun der Landwirtschaft um Site vun der Akerbauschoul. De Projet ass awer dunn net virugaang, aus budgetäre Grënn. Awer och eng Stad Dikrich war net ganz en faveur vun deem dote Site an et sinn ëmmer erëm nei Sitë gesicht ginn. Lo, méi wéi 10 Joer méi spéit, setze mir d'ASTA awer dohinner, wou se scho viru 15 Joer geplangt war. An ech mengen, mir hunn haut méi dacks doriwwer geschwat, dass Saache laang daueren. Hei musse mer eis alleguerten an d'Aen kucken, wa mer feststellen, dass mer 10 Joer brauche fir eppes dohinner ze stellen, wou et dann och geplangt war. De Laboratoire spillt eng ganz wichteg Roll fir d'Landwirtschaft. De Rapporteur huet et gesot. Et ginn Analyse gemaach. All Mëllechtank, dee vun engem Bauer ofgeliwwert gëtt, gëtt eng Prouf geholl, passéiert all zweeten Dag am Labo. Also déi gëtt dohinner bruecht, ass net de Bauer, dee se bréngt. Dat heescht, fir d'Qualitéit vun der Mëllech, da gi Fudderprouwen do geholl, Fudderprouwen, déi wichteg sinn, wa mer an Zukunft wëllen eis Emissiounen am Beräich vun Ammoniak a Methan och erofsetzen. Et ginn och Buedemprouwe geholl, déi wichteg si fir d'ganzt Land. An net ze vergiessen, och d'Drëppe ginn zu Ettelbréck am Labo oder an Zukunft zu Gilsdref am Labo kontrolléiert. Also brauch ee fir déi Servicer, fir déi Servicer ze erfëllen, brauch een e modernt Gebai an dat gëtt haut gemaach. Als csv si mir frou, dass dëse Labo elo zesumme mat der Schoul do gebaut gëtt. Et ass wichteg, dass een déi Experten aus dem Labo, d'Schüler, d'Enseignanten all zesumme bréngt, wëll en Austausch, en Austausch vun all deene Kompetenze stäerkt d'Landwirtschaft. D'Parkingssituatioun ass ugeschwat ginn. Beim neie Gebai gi 40 Parkplaze gebaut. Dat ass wichtig, well wann Der kuckt, dass vun Ufank un, dass d'Schoul gebaut war, war d'Parkingsproblematik awer och e Problem um Site. Hott an Har stungen d'Autoen am éischten Hott an Har stungen d'Autoen am éischte Joer, wéi d'Schoul opgaang ass. Du ass, an et ass och, ech mengen, et muss een der Saach och gerecht ginn, well d'Schoul huet eng national Roll. Vun iwwerall komme Schüler, Enseignanten dohinner, well néierens am Land dat do ugebuede gëtt. A lo kënnt de Labo nach derbäi. Et ass en Navettesystem agefouert ginn fir d'Schüler, deen och funktionéiert. Et muss een awer elo am Aen behalen, dass mer elo nach méi Leit dohinner bréngen. Et schaffe 55 Leit am Labo. Et kommen all Dag Clienten dohinner, déi hir Preuve bréngen. An och wa gréisser Evenementer um Site haut sinn, geet de Parking nach net duer. Dofir mengen ech, soll een déi Saach, wann dee Labo elo gebaut gëtt, vum Parking am Aen behalen a wann et Problemer gëtt, do reagéieren. Am Résumé wëll ech soen, dass mär natierlech dem Labo, dem Bau vun dem neie Labo zoustëmmen. Et ass en attraktive Site fir eis Landwirtschaft, fir den Norden an och fir d'Nordstad, déi domat gestäerkt gëtt. Soen ech Merci.